Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Hafiz Rege. Kali ini kita mencoba hunting kembali karena kemarin tidak dapat hasil karena kesorean. Hari ini kita mencoba hunting kembali di tempat kemarin juga sebenarnya. Kali ini kita membawa peralatan tempur lengkap seperti tenda, matras, pompa, lengkap semuanya kecuali alat masak. Ini spot kemarin. Semoga hari ini ada hasil. Saksikan aja terus. Kali ini kita menggunakan unit Predator. Kita menggunakan Predator hari ini OD38. Semoga ada hasil hari ini. Saksikan terus. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share-nya ya, demi membantu kelancaran channel ini untuk lebih notifikasi kalian. Nah, ini kawan-kawan tempat sangguan kita, lumayan luas, komplit. Tujuan kita di pohon kelapa itu lumayan jauh, sekitar 70-an meter itu. Semoga dapat. Tempatnya cukup luas, sangat-sangat luas. Ini hamparan padang rumput semua. Di sana ada bukit. Mantap pokoknya. Semoga ada hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Saksikan terus ya. Oke kawan-kawan, sudah 1 jam kurang kita menunggu. Belum juga ada penampakan. Mungkin apakah angin ini terlalu deras mungkin. Coba kita tunggu sebentar lagi. Semoga ada rezekinya. Saksikan terus. Mantap. Saksikan selanjutnya.